Cyflwyno dy hun I ni. Helo, fy enw yw Greta. Ers pryd wyt ti wedi bod yn aelod o'r Urdd? Dwi wedi bod yn aelod o'r Urdd ers bod fi'n ferch fach yn ysgol gynradd. Pam nes ti ddod yn aelod o'r Urdd? Des i'n aelod o'r Urdd gan bod cymaint o gyfleoedd ar gael yn tyfu fyny, yn yr ysgol gynradd, yn yr ysgol uwchradd, bod hynny'n chwaraeon, teithio preswyl, gweithdai hyd yn oed. Pa fath o gyfleoedd wyt ti wedi dderbyn neu bod yn rhan ohonyn nhw drwy fod yn aelod o'r Urdd? Fel dwi'n barod I sôn, dwi wedi cael llawer o gyfleoedd gyda'r Urdd yn tyfu fyny. Rhai pethau sy'n bwysig iawn I fi yw bod fi wedi gwneud cysylltiadau a ffrindiau newydd gyda pobl eraill ar draws Cymru byddai ddim wedi cwrdd â fel arall. A wedi cael cyfle hefyd ar gyfer fel lefel A ar gyfer tygau bac mwyn wneud gwirfoddoli. So o'n i'n gweithio mewn clybau ieuenctid yn helpu allan a wedi cwrdd â pobl eraill ond hefyd cael sgiliau fel sgiliau cyfathrebu a sgiliau arwain. Allan o'r holl brofiadau yna, pa'r un oedd dy hoff brofiad di? Y profiad gorau dwi bendant wedi cael yw cynrychioli'r Urdd ar Senedd Ieuenctid Cymru, ond wedi gallu gwneud cyflwyno areithiau yn y siambr, trafod gwleidyddiaeth gyda pobl ifanc eraill mynd I cyfarfodydd, oedd pwysles mawr ar llais pobl ifanc a oedd yn profiad byth gofiadwy. Be mae'r Urdd yn olygu I chdi? I fi, mae'r Urdd yn golygu cyfleoedd I bobl ifanc a hynny trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae rhywbeth yna I bawb a mae'n gyfle I ddefnyddio'r iaith wrth ddysgu, wrth chwarae, wrth fwynhau, wrth gasglu profiadau newydd, a mae rhywbeth yna I bawb. Pam wyt ti'n meddwl fod gwaith yr Urdd yn bwysig? Mae gwaith yr Urdd yn bwysig gan bod e'n hybu'r Gymraeg, a mae'n rhoi cyfleoedd I bobl ifanc I weithio ar ein dyfodol nhw trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, bod hynny'n profiad gwaith, aprentisiaethau, neu hyd yn oed y cyfle I trio rhywbeth newydd dyn nhw heb trio o'r blaen, a mae'n cysylltu pobl ifanc gyda'i gilydd yn ein siŵr bod nhw'n cael profiadau byth gofiadwy sy'n mynd I helpu nhw yn y dyfodol.